ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁꯦꯟꯊꯣꯛꯐꯝ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯦꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯤꯔꯦꯕ ꯃꯣꯏ ꯃꯔꯛꯇꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯒ ꯄꯥꯏꯗꯕ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯤꯡꯁꯤꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯨꯛꯅꯕ ꯂꯥꯛꯑꯦꯕ ꯁꯦꯟꯊꯣꯛ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤ ꯂꯩꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯍꯤꯡꯅꯕꯒꯤ ꯑꯁꯥꯁꯦ ꯃꯃꯤ ꯈꯔ ꯁꯥꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯃꯣꯔꯦꯁꯦ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯦꯕ ꯀꯥꯀꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯝꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯡꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯁ꯭ꯀꯤꯞꯀ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤ ꯄꯦꯔꯦꯜꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃ꯭ꯌꯥꯟꯃꯥꯔꯒ ꯇꯥꯏꯅꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯀꯥꯝꯖꯣꯡꯒꯤ ꯈꯨꯟ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦꯕꯀꯣ ꯕꯣꯔꯗꯔ ꯚꯤꯂꯦꯖꯦꯁ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯝꯂꯤꯁꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯕꯤꯖꯤꯅꯦꯁꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯋꯦꯜ ꯏꯁꯇꯥꯕ꯭ꯂꯤꯁ ꯇꯧꯔꯝꯃꯦꯕ ꯋꯥꯡꯂꯤ ꯑꯣꯜꯁꯣ ꯋꯥꯡꯂꯤꯒ ꯅꯝꯂꯤꯒꯗ ꯃꯣꯔꯦꯁꯤ ꯁꯤꯔꯛꯑꯦ ꯋꯥꯡꯂꯤ ꯅꯝꯂꯤꯗ ꯇꯧꯔꯛꯑꯦ ꯀꯣ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯃꯣꯏꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯛꯑꯦꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯕꯤꯖꯤꯅꯦꯁ ꯍꯕ ꯇ꯭ꯔꯦꯗꯁꯦ ꯇ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯦꯟड ꯀꯃꯔꯁꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯀꯦꯗ ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔꯒ ꯃꯤꯖꯣꯔꯥꯝꯒꯨꯝꯕꯗ ꯍꯣꯡꯅꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯗꯥꯏꯚꯔꯠ ꯇꯧꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯑꯦꯕ ꯃꯑꯣꯡꯅꯦꯕ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯂꯣꯡꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯂꯣꯡꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯟꯅꯍꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦꯕ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯁꯥꯟꯇ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯁꯥ ꯆꯠꯄꯤꯔꯨꯔꯕꯅꯤ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯦ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯏꯂꯦꯛꯇ꯭ꯔꯤꯐꯤꯀꯦꯁꯟꯁꯤ ꯁꯨꯡꯐꯪ ꯐꯪꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯌꯥꯎꯔꯤꯅꯦꯕ ꯚꯥꯔꯠꯀꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅꯗꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯁꯦ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯏꯂꯦꯛꯇ꯭ꯔꯤꯐꯥꯏꯠ ꯇꯧꯔꯦ ꯀꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯅꯦꯛꯇꯤꯚꯤꯇꯤꯁꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯩ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯩ ꯉꯥꯜꯂꯅꯦꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯀꯥꯃꯣ ꯑꯁꯥꯡ ꯈꯨꯂꯦꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯀꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯅꯦ ꯅꯣ ꯏꯂꯦꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯇꯤ ꯁꯨꯡꯂꯩ ꯂꯩꯇꯦꯕ kaya nungsigeba mafamduda leiribse around Imphal to More chatpa sumaina hariba distance gi kilometer su Imphal to More gi sigi distance ga hairap manari neba ko pusani ngai bo wafam di atai nate da akoi gi false narrative ta ngasai advocate na habi gi to santana su habi gre ko false narrative amada chalhala kanda akoi se he kangaw na leb lambi mangaleba lamuk na leba asidi akoi section je habne ngasai aina haijabdo darkest period amaka oyeba kana buzik nungarige megi tarik ahum degi na ngasing mausida how our people have been struggling kamaina lilige bapun sise adu itadi where is the government is the agent kari dongna bagi miyam gi yaifana bagi damakta mayam du tongna bagi damakta leirib natro adu gi poto lakpi wa haibane ba mi pharasu accident thoju commando haibne te commando haibane pukhi da nga ma ising talere me chongdaraga kan mangamba electric chingame chingi bami du kan mangamba adu itadi sarkar se mating thopiro haibane ba koina haridi kokina naga phagera maitena nepali phagera nepali nupi muso hat krabani ko 4000 duda puspa paudel ko nupi sahi hum du surubam so hato krabane ba adu su tumi le thokre ngasai gi advocate na habi gi bedo chiru macha ma keno to gi bedo adu su adum unprovoked ne ba ko moina tawri base tawgena tawba matam da jing da di akoi di freedom is not free moida di freedom is free jingda di atamak tawning beda taw lai re ba ko sidai da kwai lu pot am lai ba asai santana su 2007 ki suspension of operation lak pagi shu gi lak se ibe ma sorbala akoi na sum yeng ba matam da ko government of India gi mamal yam laba security forcing sina mit to da awaba pok pasing se thaoina unahan ge mit tawna lagi hairagadi ngasagi human rights ke crisis sama lakane on the other hand kun ubiya ba potam leba Bangladesh na makoi gi citizen ne tadi kamain thamining ko gi fear of possible killing hai tar hujik mayam da leiba ki bese tuna moi marai bok se kamain tarong ga dagi hai bese ne duka gamena pakhali ba khongthang chen chongdan tawri bese ga peninga oi oi dabe mafam di yam oi dabe mafam leiri kari mo thamining uja kamain hai bi surbala ngasi ngarang si akoina YouTube channel sing sum yeng ba matam da ba ngasai gi phajil luraga thadorokpa da yawba nupi mana mayai orap chahi mayai orap tawrba nupi mana haiba da di ko makoi si lohong bu chu chatluba Imphal da laaga darka leba
basic requirements sing leiruraga mayumda halakpa kholakpa si tawbada moina hojiki leilon wifi si yorapa matamda nupi mayam tholaga makoi gari sing si khame kummo haire karigino hange kumdu kummo haidana kummaga nupi ngaina tongana folin nama lenghale nupa ngaina tongana folin lam lenghale moi ngaina pusallaga hairiba khungi nupi sing sina pusallakanda moisi khulai paiba sing du ta sinagibani habasi nupi du gi statement da categorically mention tawe ko adu eragadi hojik phagriba mayam sing du ki marakta tara kan nithoi tara mari habatare ko including two reverends ko abducted from supper maina du dagi phagi sing ani du tharaga somna kan dege angang ama yauraga moi trying thoi punna tara mari sigi marai bakti phare tabu tabu taruk sigi marai baksidi phariba mi sing du ne lep khreba moi marai baksidi phariba mi sing sina lep khre tabu tabu khoina hojik thamoi da yam panic oiribadi moi se hingibra natra kana sigrabra ani sigi po ne ko adada akoina speculation da high basisu kitang nungai taba makalai tawadabu really speaking khulai paiba singaduna makoi gi punsigi bidhata sidi lep khrabani sai santana so habire ko advocate no so habire makoi hingam gani haibasi phami ba khoyum ka ki wana taba rational thinker sing sigi concept da idea da moi si hingam gani haibasi mati thoidokna leitar baraina khali aduga thawdok si thula ibase thawdok si thula ibasi kamain thula ino haisene ba koina hojik yam maru oi reise numit sida IT rotasu tamai degi moi manga phaya ba kuki na ko IT rotasu phaya ba phari ba manga sidi tamai degi timely intervene tawduna youth mayam amana elders mayam amana women's mayam amana irang je pan sagal laktana kuki sing sida fajana approach tawba khotpa tawba dagidi mutual agreement ama understanding ama yan leira aba matamda asagi pharu ba kangbu sing adudi fortunately thadokre ko akoina hojikse sum yengba matamda pot ama khak layeba manipur sida May 3rd tagi 23 gi May 3rd tagi ngasi bau chathara ibase irang sida akoina tangkak ahum thokna India government sina chathara prain uba khara layeba war bu haigera conflict bu haigera government of India gi project bu haigera ko aina journalist amma oibanina media da leba kawbanina santana sunoma media da phongdok kheba lay adu ID media gi ethics ki wang madati ai haijaroi when I go around the northeastern states usually I do interact with intellectuals moiga wari sum sanaba matamda moi na sum uba underlying philosophy khara layeba manipur da chathari ba thabak se is it a really a project of the government of India gi asengba project ama orbra si lan amane na lawragadi ngasi bok se tharak pasida tangkak ahum phase ahum thokre ba lan se phase amadi government of India gi mai pakre phase amadi mai pakhidre sumpa pakhidre kari phase akoi ga thangnana leiba ko atopa country Myanmar sida leiriba ko akoi gi iramdam gi di oiba kangbu sing amada makoina karigumba khara tawgani na satharam thabak tu di mai pakhidre mai pakhri sidi karino haraga cookie dominated oiba area singda machoi na leiramba akhoi gi iron ngangba khoi gi culture punba isininaw singdo moi gi mapham sing tu degi moina tawningi ba thabak tu tawrakpa matamda ahoba mayam ama legi bitare madu khangi bitare na chingna dana akhoi gi mi sing Chorchanpur da oigera More da oigera Ikau da oigera Kangpokpi da oigera leiramba singdo loi namak hope tana amatak tan thoraki base asimadi mai pakre now maiteiga nagaga adugi tank maiteiga kokiga tawgiba tangkak tumasu haugreba ko haujik sina amuk
Nagaga Kukiga Muk, Tawaina Mukana Leb. Aduni Tankak Ahum Tola Abra in a Koina Kalise. Tawaina communalism Amakada. Communalized Taurabra. Nagaga Kukiga soup, Maitega Kukiga si, Tongan Tonga Lena Reusi, Changna Bayadreba. A Koina Moita Sango Bayadre, Moinus Koida Sanga Bayadre. She Indiaga Mengi project ama my park. And then Ani Subadamu Akoiga Kuki get Togibus Mina Nagaga Muk Kuki get on Nahaleva Adogi Tanka Amada Tanka Amatan and Abohona the Irang Jesum Karihani disturbances Masin Tingam than some 2 and Abohona Matamda Numitu da 0 point Harise Nasagi Kidzinga Kotlingagi Karaki 0 point Sida Nasagi mi do Kapaka Hatu Ineb Aduga Muk alternately Madu Kanana Tobanoid and Nagana Tobanem Hagala even Ebko Hojixina Mukari Mula Nasagi Maraibak Kangdriba Moi Maraibak Lepangam Driba Mitarupto Adugi Matang Sidamu some of them says stated no we are not responsible for Moi Paribido Akoiga Marile de Hives Yora in here. Ira Lina Kumtura in here. Adoitardi Nasagi Tauriba Government of Indiana Taura Ibu Singsia. Masi Akoi we need to thoroughly digest it. Pachana Kang Badar Karamalay. Madugi Kandragadi Nasagi Tankak Nina pace Nina Satara Ibu Singsia. Masina Akoi Masengi Maraksida Toll Ibuse. Masi the never Akoina Bata Bambak Darkale Harise. Masi Kangho the Batarabadi, Nasagi 7 years, Zahitaret Kuntakibagi, Wari 1826 Kito. Adutaki Hen Satiba, Santo Inozi Kana Laurise. Akoigi, Mikok Tiba Kamina Tidoino, NRC Koi Kamaito Doino, Tom the Biadabo Potkarino Kaina, Mayam public take awareness speed no convinced of Vidana, Hosi Kushi to Hodragadi Akogi future Kaina. Putopire wapam manung the miam na babta the mayama maka putopire se adugi the maktaneva adu hojiki tankaksida la ibisi ngasagi leilon wifi gi da moi hojipo moi taruk thi ba khangdana leiri se sigi matang sida around 2:33 p.m. today in the afternoon I have seen that a union minister from northeastern state he was interacting with one journalist. Ko man hayaba Manipur the toy birang city it is not a press violence sungna natte have press violence natte se ma khangeb ma masa acknowledge the web that means man acknowledge already sanari bakumai se kanana sanai no to mai wangang no tak to ya we do it haibama adu the neba pot am lusala ising se akoi na masidai sida Namuna, a quick problem say, Karino, I was a quick hung batabane. Kanagumba Karana, Imai Beer Karana, Maira Pai, a Degidi Women Organization, Mayamana, Karigumabatam the Laweba, Go Back Army, Ko, Assam Rifle Oigera, Army Oigera, all central security forces being deployed here in Manipur, across Manipur, Kari, a quick knock, and never get the Tamiba Singh say, Loina Anglo, Hari say. Si natragadi solution nama leiro ese makugi level amada khanjara kanda haida ineba aduna hoi mi taruk simang graba thiba khangda dana mayamgi kholausi mapam khudimaktagi from every nooks and corner dagi lauruppa matamda aina media organization amda leiruba kawbanina I talk with concerned officials ko Home Department ki maru basing wari sai yes moi tong the bedinate tawe ba ko moi just to nab the culprit adegi mi sing thu madu karai da lei ribuno phum garabra hat kharabra hunto kharabra haibasi pak chauna message kharadi dum taw the bedinate but taw riba thabak to matam chana haubra haudabra
Ek kudak ta promly toba oina magadi missing to gi Maraibak su uzik thiram da busu yai ko thiram da busu yai kana gumar khana na thire na lo busu yai adu bu khoina haningi gadi ngasai gi advocate na habi gi bata honorable home minister gi wadu khajik tang thayai na badong na ka tawgi to madu khoina su khitang ta bada maring marang ba ma khak thoeba ko laiba mi khara na mu haina ba pot khara mu layaba once matam mamada Chingi administration se Union Home Minister ne yeng again high gear hojikpudi leadership change tawre ko leadership change tawraga so still administration of the hill area se high given nupa du gi makada dumak leirabra maramdi ngasai honorable home minister na haire eva I have submitted all the needs to the Union Home Ministry adu ita ding ngasai gi poto home ministry na home minister duna adum manipur gi chingis saruk se yengjendana dumak leiribra haiba pot amadi adumak leiriyaba aduni hoje khoina aduna aina ahan bagi round si da loshalakpa matam da ko aina hanin bom khalai ngasai gi north eastern states tagi national gi thakta huji sarkar paibas de yauriba personalities in ngang gi bisida akoina khajik tang naina ningai di oi ko maram de fresh violence natte sidili sang sina lae mamang da naga ga koki ga sukhanai aduga sukhanai adudugi sum laman kumnaba nungai na da ama rom da ka sum panna ka ngang ba dong ka tawe ko koina taba matam da adu taru ba matam da it hurts. It is a very painful days for us, very distress to us. Tina ibe manak sang hagi ba. Ngasai mi taruk tu gi imung manung sing do, kid and kin, family inmates sing. Ko makoi gi community sing. Kamai na punsi lelam gadoi no ko. Aduna masagi matang sidati ko. Akoi na kari hayan ningeda. Nanoma atopa channel lamada akoi gi expert amana ngangi ko. Logi maramda fajana khangai raba expert amana hai India gi hijack to matamda maming leiraba madu fajana deal to ngamba adugma makhal gi security force to madu thajalaga thabak to gadabani ka hari se ton gadabane ba sai advocate na hagi bido akoi gi police ki home department gi makha de leiraba additional DG IG ka se ngasagi palin da chatlaga serok da chatlaga ko akoi gi kari hani serok da leriba IDP singse anno koi pungning wa ganu karinta le tawro nogi da ma khoi le na pungning console tong na ba thamba dong na oina tawre ba ko ajumaina ai ahan bai round je ta thamja okay za ozana su phajaba akoi gi perspective me amam thambi gre hojiksi chingi as Union Home Minister has said man hai ki badong na chingi akoi gi loina maksi mahak ni gengse lagu ju laiti bizala ba wang sima aduga thogle ibe irang si ko gi long stranded issue sa han degi thoga su legi ba ko gi naga ku gi shu da mak leidi achogba ma thoki ba irang adu dugi oina continuation naina ko gi pot ma oidibra nataga fracture oina ba sin ba adugumba design la hai ba jagi wahang ko oja san kumar su manga thambi ki benga sai se oja ko no Birendra lakse gi oja oza ngasai gi ekhoi ozana su thambi ki ba tongan ba khoi angle myam dagi yeng ba yai thoi ba irang si da hang ba yai thambi khre oza gi mo chu pungdo khre do na hojik si PRC irang marak sida PRC amuk la hanana ba gi damakta rally chatna mamang su na highlight tau jekib do Cookie Women Organization for Human Rights haidibasina rally chatla kanda akhoi gi amuk sigi post tau ki bani kari gi mari leina na puthora I hai matamda hat ki ba church ki leader ahum hat ki basidagi pen da badagi sida PRC lakna ba haina sida amuk haibadi connection with the killing of 3 church leader sida tawraka lakpani adubu demand je kya maram chari ge puhang gi saung thokle aduna is it also a part of the plan if it is a design oza Birendra lakse ge oza sida side di petang connect to ya bra kamai reflect to ni oza surbala akoina hujik leirise yamna undeclared emergency ama gi manungda akoi se leiba dong na dum tawrabane masi ifong phong na yamna conscious oba yam sensible oba citizen nagarik naina di masi loina urabane hoi be mana hangai ba du da pot khare le human rights ki achoba crisis samadi
layaba human rights ki achoba crisis se masi India government se adugi manung duda changjan ning deba changjan ning de buduna maram orakanda tattana khoine season nariba proxy war ba pot amakak lae kamaina lake debema India ki history da Chandragupta second dagina Samudragupta ki matam se sibau se golden age golden period aina khoina ngang neyaba but 2023 gi hojiki May 3rd dagina hauji pause darkest period for Manipur neba in the history of Manipur dadi khwaidagi amamba matam period amakak nen haidiba ko karigino haitadi akhoi gi ipa ipu singdugi matam dagi akhoi gi dignity se akhoi aduki matik wangna layeba akhoi gi dignity sina mang tharaga leiba matam da hojik changsa leiba India government gi hoi lailon wifi da thoiba dagidi naga kangmuna koki gi moitara mari still mogi hostage on thambiba kholiba kakse this is not the beginning, this is not the end also ko ama thoki neba thoki duise karigino haitadi ai maduda karidobagi makhata na sum tholaki doino haidi ngasagi khoi ipai pu gi dignity sida kamaina lake da akhoi se akhoi gi community siga adagi naga gi community sigadi akhoi gi ipai pu du gi dignity gi nationalism tu dum survive to relay akhoi gi nationality sida moina tawraiba government of India na hairasina ei noi adu nakhoi gi nationalism noi hingba yaroi Indian Union gi nationalism da la'u haiba la'u ya di haiba gi lana musung man ba layaba moina tawraib sida ko aduna akoina khanabi yaba ngasai Amit Shah Manipur da la'mi ko he spent 3 days ko leirameba mana la'mi du Manipur myam nungsi bagira natragana moina thoiba thodokse sidaisda moina maning thungdabasing du men khanaba la'mi braba asi potnam neba karigino ba sukoi India ke tum yam chawraba sukoi do fighter plane to laaga Imphal ki airport numini humni khamle mi do karigino si Manipur myam da loina leirabane ba hojik se adoi tadi mase intentionally tawribra tawdabra haiba pona makhak mayam sida loina ma hojik se thuleba akhoina haninge santana haigre ukhul gi side se mangarang Kamjong district headquarters chale then ma kano tas tawre jet zoro tawre atopa mayam ma phawra lae tongan be mi mayam unare lae I myself aina mo kasom khulen degi chatle kasom khulen degi chatlaga kogi kaka aina kamo asang khulen haise sige manak sida maklang turen na tuyumbi turen na amakaka pullaga seleba sina aning thi turen da sinwin river da tage duineba adugi turen dugi mapan da leiba kamo asang khulen he isam sam da kaka kawe hairiba turen dugi wang masidana akoina jet choro harisineba jet choro haisidagi di Burma gi lamje kachak katangare half kilometer bo phadre na kalleba ko mafam du da kalere mi bisingsi angat paneba be masida pot amaka pusanjar ke be mana haipet hangbiri du khitang koine di khumme ko Bharat ki prime minister oigera let it be the prime minister of the country be the president of the country first citizen of the country makoi su democratic country amada leiru romina voting rights they are not having twice moi vote anirak thadabagi right like amakatang ngasai gi chawkhat khidraba Kamjong district ki manung sanba Kasom Khulen subdivision ki manung da leiba Burma ga het tainaba Manipur gi aroi bangam khaida security machet ama leitana lambi thongi aphaba masak khangdana school da angang jing laik taman ba khangdana hospital masak khangdana mobile gi network ki khudong chaba phangdana mafam du da leiriba ichini naw jing duna security force ki Bharat ki mamyama ba security force ni tawdab do tawdongi moina Bharat ki adi Manipur gi lamse nga aga leirine adugi mafam singdu da anoba mafam singdu dagi ko la era kanda tongan mafam de la aga khundari ba ko hojiki kaka hari sidi moina trade center ne hai ko wasi mau de suyawi adagi tongan mafam singdagi la aga yumji sangna pak chawna sara leibne ba choro se around 500 mungne ba
ko sa lady sing se adi pusaning ay bapoti atagi nate hojik conflict kama thule eba more si matam mamada akoi achoba koki singi senthokpam lambi achobam oirame hojik ti sire moi maraktasu hojik khulai paiba singjiga paidaba hanadagi lerakpa kangbu singjiga mumuknaba laeba senthok lambi si leraktraba hingnabagi asase mami khara samjelakpachida more je hangto aninge kaka hairiba namli hairiba wangli hairiba mafam se skip ka hairiba singsi perel da hujiki Myanmar ga tainaba mafam singsi da leiba kogi manipur gi kamjong gi khun ngakta neba ko border villages ngakta neba hairiba sidaista hujik namli si kamain tawi matamamba da business se yam well established tormeba the wangli also wangli ga namli ga da more se sire wangli namli da tawre ko sidaista moida nungai taba ma phawre adudagi di moina mukari honare hairiba mogi business hub trade and commerce kamain tawre da Chorchanpur ga Mizoram gumda hongna na kan divert tawna na honare mo ne ba mogi lalong se makoi lalong se hoji khana lipsi kakta na teba yango sadangarang masa satpiru ramne lambi gi phibam kaya mo yam phate mafam du le se electrification se sopang phangdaba mafam yauri ne Bharat ki prime minister ne di India da loina mak se yumthong khudimak electrified tawre ko loina connectivity se leire mai yumthong khuding mai ngala ne laukthokram ne hojiki kamo asang khulen hairiba kaka hairiba mafam du ne no electricity songlai leite kaya nuksige ba mafam du leire se around Imphal to More chapa chumaina hairiba distance gi kilometer su Imphal to More gi sigi distance ga hairap manari ne ba ko pusani ngai ba mafam di atai na te da akoi gi false narrative ta ngasai advocate na habi gi to santana su habi gre ko false narrative amada chalhala kanda akoi se he kangaung na le lambi mangle ba lamuk na le ba asidi akoi section je have ne ngasai aina haijabdo darkest period amaka oyeba kana buzik nungari ge megi tarik ahum degi na ngasing mausida how our people have been struggling kamaina nearly gave up on sise adu itadi where is the government is the agent kari dongna bagi miyam gi yaifana bagi damakta mayam du tongna bagi damakta leirib natro adu gi poto lakpi wa haibane ba mi pharasu accident thoju commando habne te commando habne pukhi da nga ma sing talere me chongdara kan mangamba electric chingame chingi bami du kan mangamba adu tari sarkar se mating thopiro habne ba koina hariti kokina naga phagera maitei na nepali phagera nepali nupi muso hat krabani ko 4000 duda puspa paudel ko nupi sahi hum du surubam so hatokrabane ba adu su tumi le thokre ngasai gi advocate na habi gi bedo chiru macha ma keno to gi bedo adu su adum unprovoked ne ba ko moina tawri base tawgena tawba matam da jing da di akoi di freedom is not free moi da di freedom is free jing da di adamak tawning beda taw lai re ba ko sidai da kwai lu pot am le ba asai santana su 2007 ki suspension of operation lak pagi shu gi lak se ibe ma sorbala akoi na sum yeng ba matam da ko government of India gi mamal yam laba security forcing sina mit to da awaba pok pasing se thaoina unahan ge mit tawna lagi hairagadi ngasai gi human rights ke crisis sama lakane on the other hand kun ubiya ba pot am leba Bangladesh na makoi gi citizen ne recognize tawtraba Myanmar da su makoi gi citizen ne declare tawtraba homeless oiraba adugumba missing se akoi ga maitai ga tangkhul gadi nationalism de leibani na Bharat ki nationalism de lau yade moi di homeless ne haidana moi si season na raga atamna na koi da karigumba khara tawbirabra haiba pot madi mayam hojik mayek sekna khange ba matam sanga abani na suspension of operation lakhi bi matang se sidi wonderful ne ba
suspension of operation na sidi kai noita di si ibema aiga India government ga mukna reba government of India gi mayok ai thabak to reba the moment that I enter in the arena of talks aina makoi ga wari sanaba yengna baduga aina wari sanaje haiba gi tanja ama lakta di aina sahi lisang sina sahi yang kai sumna aigi ningtam bagi natraga karigumam gi mumena malapado wari sanaba mikup tu gi mumpen gi ko laiba mummen du gi maru ba belu mayam jing dot loi mange suspension of operation je moi kari torum ge ba only matamamada chingda manda leiba mayam sing se akoi gi mayam amana isinina mayam amana ambush tok dana nomai kap thokna dana gun battle tok dana halai sunai khonai adu toba asigumba pot mayam ama leiba sing se madu dismantle tongna na ba madu puna maksing do maru phukna muthana nabagi pandamamada makoina suspension of operation ama kak torokibra pot to the adudagi matam du da mayam na khanarpa foundation hai tara jatra holaki bisi adudai da haibane ba aduna hojik laibon wa fai da thoe loi giro ba hojiki namli wangli se hanjan na ko namli da oigera wangli da oigera adigi kamo asang khulen da oigera choro da oigera handak thoki ba thodok yum khara mai tharamba kun khara tharamba manga taru khara namli da wangli da tharamba se this is not the end sumai oiroi ba maramdi mawedi atam na target am lei ba male adugum pot am lei aduna sida thoi ba se ukul side da kamjong side se masing thingam da na tholakine okay ja bakoi di pandamang goloi na satharak pandana asugma pose makhatana kudang sare hangkiba crisis ya sogom oira kadra tholok pa yabagi possibility leibra habi thoglakini makhatana sigum basi habagi potuni aduga yam complex hoi khre chathariba plan aduga makogi strategy makogi agenda ozana so mayam tonga tonga angle mayam de pusilakan thambi ri hai tare aroi brown se oza loisilakpai closing remarks oina makoi se tek kai tana mayum da halakna bai damakta ozana kari haibiningi immediate steps inge kamain thambi ningi oza Manipur Sarkar na sigi matang de solely responsible lobiraga ko areba pangan thongna wakal loksing loin puthopiraga hingbu hinge ko sibu sire adugi tangdang ba madi Manipur mayam da masu yamna transparent loina thongna phana maning makha tamna prithvi da maming leba mari suba sakti gi changyeng da mari suba leba amane ne leirbudo madu utpangamba sason tawriba sarkar amagi double engine sarkar ne haibado madu utpa matam chinna pangangang bana tabako adugi thaba oina uthokpagi matam amakak oire madu pangthok piro oina haninge aduga ainu loselakpa jida santana so habigi ko amuko do oiro adagi kokomi do oiro fox do oiro amado oiro ko kariguma matamda pangwa warong na dana pangangang na basino tawriba thabak singse beyond horizon kari lege duneba khoina tawriba singse diko adu magi nero kenom makta urakanda tholok paduna diko yam gidamakta sukamna ani haijeri se beyond horizon the urakanda thabak tawriba singse gi step ko masi ubidana pangangang basimati masi di tohoning de then losalak pada ina hining se mainly भारत की ममिंग चलवा राजनीति दा आईडी अदुम मुनाइदन लेहरदब मियोय खरना राजनीति तौरप मतमदा भारत की मफम खरदा मखोगी निंग कायरआगा अवांग नोपोकनम लमदा आसाम थमागा को तौनिंग तौब याबगी लंबी अमखक सेमगेना खलअगदी मधुसु खोय खनब मतम अमखक ओयेना खले मधुगुंबा खलक्तना थबर चथरक पोरमगदी को अखोय अदुगी दमकता याम चेक्शन बु मतम अमदी ओइरे हाइदना आई अरोय बसिदा थमजगे ओके सर